Аан маҥнайгынан географическай общество кыһыл көмүс мэдээлин ылар. Бу диэн бэйэтэ туспа история. Аҥардас онон да кини аатырар, ол биир мэтээлинэн. Тоҕо диэтэххэ бары онно дьиҥнээхтик наука үлэлээбит, туһалаабыт дьоннор эрэ оннук ылаллар. Оччотооҕу даҕаны. Ол дойдуту көрөҕүн, үчүгэй баҕайы дойдуттан этэргэ дылы Таатта сирэ барыта үчүгэй, аурата оннук эбит. Ити мээнэ улуу дьоннор таххыбаттар. Сирэ дойдута бу халгына барыта итиннэ туһалыыр. Ол иһин да барыта итиннэ биир киһи таххыбат, төһө эмэ көлүөнэлэр таххаллар. Нууччалар эттэххэ плеяда диэн Ростованнар таххаллар. Ол мээнэттэн буолбат. Ол айылҕаттан, сириттэн-уотуттан, халгыныттан аура диэн аураттан тутулуктаах. Вот онон оннук бырааһынньыкка кэлэн туран билигин балтараа үйэ өттүгэр тараабыла 105 сыл диэн юбилейнай даата. Ол онно анаммыт быһыахха уолбаларга кэлэн турабын уонна уолба эрэ дьонум буолбакка Таатта сирин дьонун барытын бу юбилейынан эҕэрдэлиибин. Дэлэҕэ даҕаны Мария Андросованы, Ионованы Былатыан Ойуунускай улуу олоҥхотугар Ондуруоһап эмээхсин курдук онолуйа туойдахпына диэн сурукка-бичиккэ киллэрэн үйэтитэн кэбиһиэ дуо? Бэл, үрүҥ күн тэҥҥэ үөрсэр, сиккиэр тыал сэҥээрэ сипсийэр айылҕа анаан тосхойбут мааны күнүгэр бу үтүөкэн дойдуга унаарыйар уолбаҕа саха бастыҥ дьахтарын аатыгар алгыс тыла көтөҕүллэр үрүҥ тунах ыһыах ыһыллан, сэһэн тэппэн сириэдийэр, саҥа чахчы сэгэтиллэр, оонньуу-көр олохтонор. Өй уонна күүс дьүөрэлэспит киһитэ көрүҥ бухатыыр көрүҥнээх. Маһы бэйэтэ кэрдэн киллэрэр этэ, бастакы оҕонньор өлбүтүн кэннэ. Оту бэйэтэ оттоон күлүмнэтэр этэ. Оннук кыахтаах бу Мария Николаевна. Онну таһынан Корокуоскайга ааттаах эр дьоннор эрэ сылдьа сылдьар, таһаас таһар сиргэ кини таһар, бу, бу дьахтар ону сылдьар. Бу, бу көрүн хорсунун, күүһүн-уоҕун. Бу биһи хаха дьонугар үрдээх улахан бырааһынньык. Хаха норуотугар дьахтар оруола олус улахан. Бу тыйыс дойдуга олорор дьоҥҥо холобура дьиэн-уотун тымныы буоллаҕына дьиэн-уотун көрүүтэ суох, оҕолорун көрүүтэ суох буоллахтарына өр барбаккын норуот да быһыытынан, дьон да быһыытынан, ыал да быһыытынан. Онон мин санаабар бу ыһыах биһиэхэ бастатан туран бу биһи ийэлэрбитигэр, балтыларбытыгар, кэргэннэрбитигэр үгүрүйэр ыһыах буолар. Кинилэргэ махтанабыт, махталбытын уонна оттон баҕа бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэр ыһыахпыт буолар. Тупсаҕай тулалыын, кэрэкэ көстүүлүүн, ырыаҕа эрэ ылланыах, хоһооҥҥо эрэ хоһуллуох, бу мааныкаан сиргэ-уокка күн сирин көрбүт чулуу дьахтар Мария Андросова-Ионова дьон сөҕөн-махтайан сүрэхтээбитинэн Бөҕө Маарыйа судургута суох дьылҕатын, ыраахха диэри тыргыллар олоҕун суолун үөрэтэр, кыра да кылам гыммыты сурукка тиһэн дьоҥҥо тиэрдэр, кэпсиир, ытыктанар киһинэн Евсей Давыдович Будекин буолар. Кини үөрэххэ туох да наһаа баҕалаах эдэр эрдэҕиттэн Ионов үөрэсэрин били көрөн, онно дьэ балтараа ый үөрэнэн үчүгэйдик ааҕар суруйар буолар. Онтон дьэ үс тус хас тус буолан бараннар Ионовтыы холбоһоллор. Ионовка кэргэн таххар ол ким дуруускалаан Сима Слепцов этэн Уонна Сиимэн Сэлиэстиэп кинилэргэ дьэ дьиэ-уот тутан биэрэр, сүөһү-ас биэрэр. Урут бэйэтэ сүөһүлээх буолла эмиэ. Иннинэ сылдьа үчүгэй баатык бырбааччы олороллор. Манна бу бу эҥэр ити уолбаҕа уол ити олороннор икки уоллара төрүүр Вячеслав диэн, иккиһэ буоллаҕына Бииктэр диэн. Уопсайынан наһаа бэйэ-бэйэлэригэр элбэхтик сүбэлэһэн, үөрэтиһэн, саха тугун культуратын, саха искусствотын, оччотооҕу уус-уран айымньыларын, номохторун, араас остуоруйаларын. Олоҥхолорун игиннэрин дьэ бу элбэҕи үөрэтэр, билэр буолаллар. Иккиэн хардары-таары көмөлөсүһэллэр. Туох да бу саха тылын үйэтин бүтүннүүтүн этигэр-хааныгар адьас иҥэрэн, улаатан Нетипикарскай көрдүк киһиэхэ боруоста кини биирдэ да кинини адьас улаханнык Ионовтары бэйэтигэр наар илдьэ сылдьан көмөлөһүннэрэн ити тылдьыты суруйууга дьэ кинилэр улахха көмөнү кинилэр оҥороллор. Олоҥхоһут, этнограф, чинчийээччи, саха театральнай искусствотын бастакы хардыыларыгар олук уурсубут эргиччи дэгиттэр Мария Андросова-Ионова аатыгар алтынньыга Таҥылханнаах Тааттакайдаан эбэкэйбит кэтит киэлитигэр диэн көрүү фестиваль ыытыллан, Илин эҥэр улуустарыттан ырыаны, олоҥхону сэҥээрэр биирдиилээн дьону уонна бөлөхтөрү түмтэ. Төһө да өрүс турар быыһык кэм буоллар, Дьокуускайтан анаан дьарыктанар чинчийээччилэр көрдөһүүнү быһа гыммакка кэлэн, дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтилэр, аман өс кутуллар, чабырҕах чаҕаарыйар, олоҥхо ырыата дьиэрэйэр эйгэтигэр киирдилэр. Онуоха буоллаҕына алыгаркаан тилигэркээн аан ийэ дойдубут иччитэ буолбут аал луук мас барахсан хайдах эрэ хаба ортотук хайдыбыт сириттэн аан олохчун хотун барахсан илэ бэйэтинэн чахчы дьүһүнүнэн эмиийин кэрэтигэр дылы буган олорон айыы эбир хамыйаҕынан далбаатыы далбаатыы айыы намыын куолаһынан аман өһүн амылыйа олорбута эбитэ үһү. Киһиэхэ хараҕа наадыйар буоллаххына, аны бу самантан тус арҕаа диэки үс хонон бараҥҥын араан-дьиээн муора кытыытыгар тиийээр. Мин онно тиийиэм, баар буолуом. Онно тиийбэтэххинэ бэйэн бэйэҕиттэн хоргутаар, миигиттэн хоргутумаар, диэбитигэр «Ээ, киһи тиийэ сирэ буоллаҕына, барар буоллаҕым» диэтэ. Олоҥхону икки сылтан бэттэх олуһун сэҥээрэр Таатта олохтооҕо, идэтинэн физик, билигин урбаанньыт Людмила Цой удьурхай бөлөхтөн куорсун анньынан сайдан, бу тэрээһиҥҥэ Мария Андросова олоҥхотуттан быһа тардыыны толорон, бастар бараммат баай тыллаах олоҥхоһут диэн аакка тигистэ. Ол түһэрин кытары дьахтар быыһаспыт курдук дьэгдьийбит. Уол оҕото дьиэ ортотуттан тэбинэн баран сэттэ киһи сатаан сэгэппэт силбиктээх, аҕыс киһи сатаан аспат аарыктаах халҕанын аһан баран орто туруу бараан дойдутун диэки быысаһар тайах ойуоккалыырын курдук чоҥкучаҕын ыһа турбут эбитэ үһү. Мария Николаевна Андросова Ионова олоҥхотун куораттан буна бу библиотекаттан ылан архивтан диэби курдук ылан үөрэппиппит биһигисе. Ону тыла-өһө буоллаҕына наһаа интэриэһинэй барыта атын баайдык хаҥарар, былыргы баатыллардаах, уустук баҕайы уонна буллаана үксэ буллаана маны туох этэй Киһи хамсаныытын ойуулаан игин көрдөрөр тыла бишигэ уосунан онкото наһаа киэҥ эбит һэ. Онтон ырыата-тойуга буллаан иһин аҕыйах туу дии санаатым. Ааттаах-уоллаах па күстээх пээтээчилэр мин бастаан этэр буллаам диэ. Ону буллаан кинилэр этэллэрин истэн баран ханаам түһэн иһэн бэрэ мин бу тоҕо ытык күөл эрээрибин таатта эрээрибин бэйэм дойдубар олорон эрэн мин куттаннахпыный диэн баран түһүнэн кэбистэҕим дии. Уонна бу наар ийэбэр махтаныам этэ. Мин ийэм буллаҕына бу тигэн биэрбит суумкатын ийэм барытын талисман курдук илдьэ сылдьабын. Оны кини барытын өйүүр. Оны бииргэ төрөөбүттэрим наһаа үүрлэр, онтон наһаа үөрэбин. Оттон сүҥкэн хайҕалы, үрдүк биһирэбили конкурс гран-притын Мэҥэ Хаҥаластан кэлбит Аксинья Степанова ылла. Кини эһэтэ Николай Иванович Степанов «Күн эрили» диэн айымньытын толордо. Дьон суоллара 90 саһаан тэллэх өттө төгүрүмтэлээх, айгыр силик бэйиккэлээх аҕыс салаалаах аарыма ааллуук мас аһыныгас айыы андаҕардаах араҥас маҥан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн, үрдүк мэҥ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Бу барахсаттар аҥары үүнэн тахса турар сэттээх сэлээннээх буолуо диэннэр аҕыс нуоҕанньык халлабаалар кылбаа маҥан кыталык кыылларын кынаттарын намылыкка курдук таҥнары куоҕаан түспүттэр эбит. Окудум мин иннэ алта персонажы толоробун. Кыыс ырыатын, бухатыыр, икки бухатыыры, күн эрилини кытта Дьоро Боотур, абааһы уолун, абааһы кыыһын уонна сорук боллур. Мин ордук бүгүн биһирии көрдүм Аммалары, баатык кэлэн кыттан бардылар. Онон барыгытыгар инникитигэр өссө төгүл ситиһиини баҕарабын. Өссө да бу курдук бары бииргэ өрө көтөҕүүлээхтик кыттыахайын, ситиһиилээх буолуохайын диэн баҕа санаабын Сааһынан хааччах суох буолан бары секцияҕа оҕотуттан аҕам саастааҕар тиийэ тэбиис тэҥҥэ долгуйа кытыннылар. Улууспут алгысчыта, хоһоонньут Иван Унаров Унаар Уйбаан сиэр-туом, итэҕэл, үгэс тиэмэтигэр алгыс туһунан санаатын, бэйэтэ илэ хараҕынан көрбүт, эт кулгааҕынан истибит 1945 сыллааҕы Кыайыы ыһыаҕын алгыһыгар олоҕуран үллэһиннэ. Мин ол алгыска тилэҕирэммин билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ алгыһы тиэрдэ сатыыбын уонна ол өйдөбүлүнэн салайтарабын. Алгыска Уоту хайаан да аһатан эрэ баран туттаҕын. Уоту оттуу эмиэ сиэрдээх-туомнаах буолуохтаах. Билиҥҥи алгысчыттар уоту убайара күүстээҕин иһин пионерскай костер курдук оттоллор. Хайа булчут эбэтэр хайа үрэх баһыгар барбыт киһи эбэтэр урукку манныгы булчуттар хаһан костер ол пионерскай костер оттон уот оттуохтарай уоту ыһытыары кыстаан оттоллор. Ол тутуһуллуохтаах этэ. Сөп уонна алгыс бириэмэтигэр хороҕор ортотугар даҕаны, хороҕор бүтэһигэр дом диэн тыл тутталлара буотун сыыһанан ааҕабын. Дом төттөрү өйдөбүллээх тыл. Холобур, Платон Алексеевич Ойуунускай Кыһыл ойуун ныгар Кыһыл ойуун оруос баайы кыайаары, хамнараары сиэри хатайа уһуо оҥороору дом эрэ дом диэн илбистээх тылы туттан тылын күүһүрдэр. Сиир-аһыыр тылга туттуллар тылы туттан кыырбыта. Онтон кыайан-хотон баран дом диэн тылы хаһан да туттубатаҕа. Дом диэн тыл алгыс кэнниттэн төрүк туттуллубат тыл. Ити төттөрү өйдөбүллээх алгыска төттөрү өйдөбүллээх тылы билигин эдэр алгысчыттар тутталлара адьас сыыһа. Аны Егор Дмитриевич Андрохов биһиги кырдьаҕаспыт, кыраайы үөрэтээччибит. Алгыһа этэргэр хаһан даҕаны уокка үрүҥ аһы, кымыһы төрүк куппат буолуҥ диэн. Үрүҥ аһы кутар бу сыыһа аньыы диэн адьас тоһоҕолоон бэлиэтиир этэ. Ол хаамыы сөптөөх быһыылаах. Оттон Чычымах олохтооҕо Татьяна Ефимова учуутала, иискэ сыһырбыт уһуйааччыта Вера Артемьевна Васильева үйэлээх үбүлүөйүн көрсө киниэхэ ытыктабыл уонна махтал бэлиэтигэр кыттан түөлбэ талба талааннаахтара секцияҕа бастыан бастаата. Бу кини кийиит буолбут буолбут кыыһыгар биэһэн сыллааҕыта биэһэн сыл анараа өттүгэр тигэн ыытан дьэ бу Уус Аллан кыыһыгар бастакы бэлэҕэ бастакы бэлэҕэ бу дьэ маннык наһаа үчүгэйдик көрүнэ бу сиигэ кини муоһун биир икки үс гынан оҥорон көспөтөх просто кырдьык даҕаны лаҥкыр ураа лаҥкыр муоһа лабаата барыта көстө сылдьар ойуута дьарҕаата батаҕа бу эчи наранын үчүгэйин маннык наһаа үчүгэйдик нарыннык кини биэрэр аны туран өҥү дьүһүнэ аттарара Просто олох адьас художественнай харахтаах. Тоҕо диэ? Кини буоллаҕына бу Вера Артемьевна төрөппүт ийэтэ Анна Сергеевна уонна биһи бары киэн туттан народнай поэппит Эллэй төрөппүт ийэтэ бииргэ төрөөбүт дьахталлар эбит. Аа вот. Онон буоллаҕына удьуор талаан. Бу Эллэй холобура тыл маастара буоллаҕына, кини бу сиэн балта таҥас оҕуруо иис маастара. Ону туран буолла бу оччотооҕу сэбиэскэй кэмҥэ улахан туох даҕаны билиҥҥи курдук санаатах аайы бэлиэ знак диэн суох. Оннугу манныгы биэрбэттэр. Ол иһин буолла бу 91 сыллаахха биһи нэһилиэкпит сэбиэт иһинэн бу Дьөгүр Уйбанов Егор Пантелеймонович Иванов сэбиэт председателинэн олордоҕуна, мин дьахтар сэбиэтин председателинэн олороммун, өй угаммын бу Ытык Күөлгэ маннык дастабырыанньа оҥоттороммут Агапия Петровна Кулаковскаяҕа уонна бу Вера Артемьевна Уран Тарбах диэн нэһилиэк бэйэбит аат биэрбиппит. Бу бары быыстапка барыта дьарын нэһилиэккэ барааны үчүгэй былыргыны барыта сөргүтэн үөрэппитин иһин диэн. Дьэ, онтугу бу наһаа үчүгэйдик кинилэр күндүтүк санааннар уура сылдьаллар. Биһи маны көрө-көрөбүт эмиэ наһаа астынабыт. Хайдах эрэ бу оччотооҕу кэмҥэ сыаналамматах киһини киһиэхэҕэ туох эрэ бэйэбит син сыана быһаммыт бу мөҕүлүннэрбит даҕаны маннык ааты биэрбиппит эбит диэн билигин просто хайдах эрэ киэн туттаҕыныгын хин өй сыыһа ханан эрэ кылам гынан ааспыт эбит диэн. Тэрээһин биир сэргэх түһүмэҕэр утарыта хоһуйсууга кыттааччылар ким хайдах сатыырынан хардарыта туойустулар, итиэннэ айылҕа араас көстүүтүн тыл сүөгэйинэн сүмэтинэн ойуулаатылар, кылыһах кэрэтинэн тупсардылар. Amma чычымаҕыттаҕын төрүттээҕин биллэр Амма өрүһүн курдук долгуһун нуурагар уутун саҕанаҕатаҕар буҕалаһыгын дирибинэн олорор Мин даҕаны эдэр курдук санаабын. Дьэ туойсууга дьиҥнээҕинэн дьиҥнээҕинэн кырдьык эр киһи дьахтардын толоруохтаах быраабыла быһыытынан ону оланы эр дьоммут аҕыйах баайкай буолан хата биир соҕотох Алексейым баарын миэхэ дьолго түбэһэн диэн буллаа диэ кини тэптэҕэ диэ үчүгэй туойар уол Кэнчээри Ивановнын бэйэбитин билсэбит рактан оттон жеребьевка быһыытынан түбэһэн хааллыбыт уонна түбэһэн бараммыт оттон сыана тахсан баран бэйэтэ көстөн кэлли. Олох тута тылгыт онно тахсан иһэр. Көрө турар. Оттон кини туох диэн эппититтэн эппиэт биэрэҕин, оннуттан кинини көрөн тураҥҥын эмиэ кини били саха тыла баай, онно дьэ ол киһи саха тыла тугу барытын хоһуйан көрөр, ону баай, онон онон баай буолла дии. Ол иһин дьэ ол кини көрөн онно хоһуйаҥҥын, онно майгыннатаҥҥын кинини туойаҕын. Өссөти 5-6 сыллааҕыта миэхэ Евсей Давыдович Будикин кини олоҥхотун үөрэт, онно буоллаана бу кини олорбут сиригэр Даккыга, Барышилапка ыһыах ыһыахпыт онно кэлэҥҥин олоҥхонон саҕалыахпыт диэн ол олоҥхотун биэрэн турардаах. Онуттан мин ол олоҥхону үөрэппитим. Оннуттан бу би билиҥҥи ол былыргы курдук хаҥарбаппыт. Биһи бу этиилэрбит сааһылаһын этиибит сааһылаһынта атын. Нен атын үөрэтэргэ хаҥараргар ыарахан курдук. А так тыла өһө буллана барыта ыраахтан көрөн маннык эмиэ маан эппитим курдук хоһуйуу. Мария Андросова Ионова туһунан кинигэни суруйууга сыралаһа сылдьар Чөркөөх музейын үлэһитэ Елизавета Ушницкая бу саас коллегата Сардана Аввакумовалыын Санкт-Петербург архыыптарыгар анаан-минээн үлэлээн, Мария Николаевна хаан-уруу сыдьааннарын көрсөн кэлбиттэр. Онно Ионов туга фондата сүүрбэккис фондаҕа барыта хеттон докумуон бар. Ол онно бааллар ырыалар, олоҥхо саҕаланыыта, таабырыннар, өс хоһоонноро уонна ото бу сүрүн үлэтэ ойууннааһыҥҥа по верованиям якутов хомуллубут материал сытар. Ити үлэ барыта бэчээтинэн тахар эбитэ буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии. Онуттан биһиги хакаастааһыммытыгар булана биһи ойууннаһаны хакаастаатыбыт. Бастакы чааһа уонна иккис чааһа уонна туох сүрүн туга ити Академия наук архив докумуоннара суруктара уонна личный докумуоннара. Ото биһиги булан эти Галина Авсентьевна Мординова тиийбитигэр Сардана Васильевналыын эмиэ ити туоххата ол Колпинаҕа Санкт-Петербурга Людмила кыыһын Галина Деревянканы көрсө барбыппыт. Мария Николаевна сиэнэ буолар буоллаа дии. Онно тиийэммит оттон туох этэй көрүстүбүт. Уолаттара бааллар этэ. Икки уол. А так кини үс уоллаах эбит. Ону биир уола суох этэ. Ону көрүстүлэр, кэпсэттибит гынан баран Саха сирин өйдөбүллэрэ туохтаҕына суох, эбэлэрин туһунан наһаа үчүгэйдик билбэттэр эбит сөп. Уонна оттон эбэлэрин туһунан, конечно, ыйыталаһаллар гынан баран, кэлиэхпит, ыһыахха кэлиэхпит диэн баран кыайан кыайан кэлбэтэхтэрэ. А так буолан оттон наһаа үчүгэй маннык олох чугастык билбэттэр дии санаабыт санаатым ити оҕолору сиэннэрэ үчүгэйдик билбэттэр эбит. А так оттон биһи бараһадьыппыт наһаа үчүгэй онно үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ, кэпсэппиттэрэ. Дойдутун туһугар сүрэхтиин-быардыын ыалдьар, олоҥхо эйгэтин үөскэтиигэ, кэҥэтиигэ үтүмэн өҥөлөөх Екатерина Петровна Чехардуна уос номоҕор киирбит түөлбэ олоҥхоһуттар тустарынан ааҕыылары иһиттэ, оҕо дьон дьоһун суруйууларын, чинчийиилэрин биһирээтэ. Саҥа саҕахтар арыллыах курдуктар эбит. Онон бэйэм санаам бөҕөргөөн, дьэти этиллибитин курдук тугу даҕаны аахсыбакка туран тахсыбыппыттан астынан турабын. Дьон секцияҕар чаҕылхай оҕолор кимнээхтэр эбит? Бу олоҥхону олоҥхоһуттары түөлбэ олоҥхотун чинчийээччигэ алта киһи кыттыбытыттан биэһэ оҕо. Онтон сиэри-туому чинчийээччиттэн биир оҕо. Бу оҕолор Чымынаайы, Чычымах, Тыараһа уонна Ытык Күөл оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Олортон Халыйап Юра Тыараһа оскуолатын үөрэнээччитэ иккис миэстэни ылла. Кини Тыараһа олоҥхоһуттарын чинчийиигэ үлэлээбитэ хаһыс да сыл эбит. Уонна били үлэтин кэҥэтэн иһэр. Онтуката үчүгэй. Иккиһинэн буоллаҕына Чымынаайы оскуолатыттан кыттыбыт оҕо эмиэ Неустроева Сардаана диэн. Үчүгэй үлэ. Бу удьуорутун бэстиинэптэри үөрэппит оҕо. Кини аймахтара ону удьуорун үөрэтэн эрэр оҕо. Онон ити сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй үлэ. Уонна Ытык Күөл оскуолатыттан кыттыбыт эмиэ олоҥхо оҕоҕо киһиэхэ дьайыытын чинчийбит үлэ эмиэ биһирэннэ. Уопсайынан бу оҕолор кэскиллээх үлэни оҥоро сылдьаллара үчүгэй. Амма улууһуттан ааттаан кэлбиттэр бары хайысхаҕа хото кытыннылар. Ол да иһин ытык Таатта сирэ кинилэргэ чаҕыл санаа кытыастар, күлүм үөрүү тосхойор үтүө түгэннэрин бэлэхтээтэ. Дьахтар олоҥхото диэн дии. Ол дьахтар олоҥхото диэн мээнэ буолбат. Үксүөр эр дьоннор олоҥхолооччулар. Оттон биһиэнэ буола дьахтар ансаамбыла буолан били оруобуну хөп түбэһэр диэммит дьэ онон ох курдук оҥостон тэп курдук тэринэн айан бөҕөтүн айаннаан бүгүн тиийэн кэллибит уонна үөрдүбүт. Онтон ыллаан туойан букатын ити ыллаабат даҕаны туойбат да кылыһаҕа уох кыргыттар билигин олоҥхолуу сылдьаллар ити. 10 сыл устата үөрэнэннэр баҕаран билигин этэргэ дылы дьоҥҥо-сэргэҕэ бу саха тылын, уус-уран тылын, фольклорун, олоҥхотун ону пропагандалыыр да дьоннор буолаллар. Мария Андросова Ионова биир дойдулаахтара уолбалар бу үбүлүөйдээх эрэ сылынан муҥурдаммакка, өрүү кини аатын үрдүктүк тутан, ситэ чинчиллибэккэ хаалбыт олоҕун түгэннэригэр ураты болҕомтону туһаайан үйэтитиигэ бигэтик ылсар соруктаахтар. Бу Мария Николаевна холобура балтараа сүүс сааһыгар дылы хаһан даҕаны ахтыллыбатах, үөрэтиллибэтэх личность буолар. Онуоттан биһиги бу кинини маннык сырдатаммыт, биһиги улуу дьоннорбутугар кэккэлэригэр өссө туруо диэн баҕанаалаахпын. Олорбут сирдэригэр Мэҥэ мемориальнай доска туруорбуппут. Онно билигин былаан быһыытынан биһиги өссө туох Мэҥэ таас памятник туруоруохпутун баҕарабыт. Онно буллаҕына ити именно бу хаартыскаттан олоҕуран кини Всеволод Михайловичтыын уонна оҕолорун көтөҕөн олороллоро барыларын оҥоруохтаахпыт. Ону булатын быйыл кыаллыбата. Онон баран эһиил сайын ити памятнигы туруоруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Биһиги бу Мэҥэ таастарын памятник туруоралларыгар сиэннэрин, биир сиэнэ Санкт-Петербурга олорор, иккис сиэнэ Москваҕа бар. Уонна өссө хос сиэннэрэ бааллар. Ол сиэннэрин бу аны айан памятник туруоруутугар онно ыҥырыахпыт. Бу дьүһүннүүн номоҕон, майгылыын мааны, тыллыын-өстүүн ылбаҕай, дьолу да амтаһыйбыт, сору да ыймахтаабыт, саха чулуу дьахтарын сырдык сыдьаайыгар сыстар, айан хаалларбыт суруйууларын саҥа таһааран кэрэхсэтэн бар дьоҥҥо биһирэтэр, кэскиллээх хамсааһыҥҥа салайар тэрээһиннэр бу курдук сүргэни көтөҕө биир-биир тиһиллэн аастылар.